Pelanggan PT Air Minum Intan Banjar di Komplek Griya Tembikar Asri, Desa Simpang Empat, Kelurahan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar, mengeluhkan pendistribusian banyu nang macet atau kada mengalir. Kondisi ini sudah terjadi hampir sebulanan ini. Demi mendapatkan banyu gasan kebutuhan sehari-hari, terpaksa warga harus menyelang banyu barasih wayah malam hari. Pelanggan PT Air Minum Intan Banjar di Komplek Griya Tembikar Asri, Desa Simpang Empat, Kelurahan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar, mengeluhkan pendistribusian banyu nang macet atau kada mengalir. Kondisi ini sudah terjadi hampir sabulanan ini. Saseorang warga Tembikar, Mama Rijal, wayah takuni Prima TV tengah hari Minggu, 6 September 2023, memadahkan, kada mengalirnya banyu ini biasanya terjadi wayah baisukan hingga tengah hari saban harinya. Sedangkan mengalir hanya malam hari, itu pun kucurannya halus, sehingga harus dibantu dengan mesin banyu agar bisa mengalir lebih lancar. Menurut Mama Rijal, kada lancarnya distribusi banyu barasih ini maulah ngalih warga beraktivitas. Kalau komplek, nama kompleknya apa di sini, Bu? Griya Tembikar Asri 2. Inggih. Bu, ini kayak apa, Bu, banyu selama berapa minggu ini, Bu, kalau di sini, Bu? Habis yang mati 2 hari itu, Inggih. Macet-macet jua jalan. Macet-macet kayak itu lah, Bu, lah. Biasanya di jam-jam berapa, Bu, yang mati banar kada mau lalu anu jalan banyunya? Pagi. Pagi. Sampai siang nah yang buka. Iya. Jua jalannya. Inggih. Kada lancar. Kalau pian nih di rumah pakai anu kah, Bu? Pakai mesin lah, Bu, atau kayak apa, Bu? Mesin aja. Hanyar nih nah, pakai Inggih. Mesin. Hanyar-hanyar aja. Ya, gara-gara mati-mati tuh. Kalau malam pang kayak apa, Bu? Munnya kada Malam kada pakai mesin ya gimit jua. Gimit jua lah. Inggih. Tengah malam ya deras banar. Inggih. Siti Hajar menyatakan, terpaksa harus menyelang banyu barasih wayah malam hari demi mendapatkan banyu gasan kebutuhan sehari-hari. Siti Hajar berharap banyu barasih ini kembali lancar tanpa harus menunggu banyu mengalir wayah malam hari. Ini kan jarnya kan ini musim kemarau nih. Nah, banyu kada lancar jua. Jadi kan ada bubuhan PDM nih handaknya bubuhan warga nih menampung banyu jarnya pahadangan ini kan jalan. Nah, buhan pian selaku warga dan pelanggan kayak apa, Bu, dengan adanya ini menampung jua kah kena rencana ini? Iih, kena menampung aja diusahakan ya kalau iih. Ada pang drum. Situ ada sumur, biasa aja itu sumur sagan biasa aja. Inggih, gasan mandi apa. Tapi kada kawa gasan memasak kah, Bu? Kawa lah, inggih. Sama tetangga jua. Pagi pang yang biasanya mulai jam 6 tuh sudah halus, gitu sampai jam 8 9. Kadang paginya. Jalan pulang halus, cuma ada aja kayak itu. Ada aja lah, inggih. Munnya malam lancar aja, Bu. Malam lancar dihibaki pang anu, Oh, inggih. Sebelumnya, Perkumpulan Ibu-Ibu Kelurahan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar menyampaikan aspirasi di kantor DPRD Provinsi Kalimantan Selatan terkait kada lancarnya distribusi banyu ini. Aspirasi ini pun dihadiri Direktur Utama PT Air Minum Intan Banjar.